Bako sana sa rumbes kundi 3 beses nang naabunan ang 82 anyos na si Josefa Varela kang barangay sa Linggugon, Minalabak, Camarines Sur. Istorya niya, piglakaw niya ang sa iyang pensyon sa Naga City kasuudma Marso 8. Antes maghali, tinugon niya pa ang sa iyang makuapong paratukdo na si Jessel Ann Palmiano na antes magpasiring sa eskwelahan, syertohon ng gad na nakalak ang pintuan. Dai niya na daahunao na liwat naman siyang mabibiktimanin mahabon. Naglawa ko sa kwarto ko, pagkatapos pigko ako susi ko sa cabinet, pigbukasan ko. Pagkabukas ko, yun na to, si bag kong pigsasarayan kan mga kwarta, rarapak na, raraot na, rinaot na. Alagad, mayo na sila og. Pagkatapos, pigpakaray pa man, sinulit man si bag, inatos manggiraray. Sinusi manggiraray si cabinet. Tapos si susi ko kaya, winalat ko sa sa harong. Sigun kay Police Captain Israel Banaag, tagapagtaram kan Minalabak MPS, posibleng alas 7 nin aga sundo alas 10 nin aga nakakuha nin tiyempo ang mahabon, mga oras na mayo ang mga tagharong. Nalalay sa lola ang sa iyang jewelry box asin ang 10,000 pesos na kwartang tipon. Pag napag-imbestigaran mi, then nagpa-follow up kami, nagkanda kami ng possible na makukuha ang witness duman sa area, then CCTV footage. Dugang panibanaag ang insidente da iman personal na inireport sa ipatura kan biktima kundi na isiya na sa naninda sa social media. Hagad kan tagapagtaram tulos na ipaabot sa saindang kaaraman gura numan kadakula o kasadit ang insidente. Na pag may insidente, harabunan o ano man na insidente, ang pinakainutulos mag-report sa pinakaharaning ang barangay, yaon po ang PNP na para maka-immediate kaming maka-take ng action. Iyo po to ang hinahagad ni para lalo tang kumbaga ang sospitsado madakop katulos. Dagos man na pigbiklad ni Banaag apwera sa panhaabon kay Varela. May mga nagkapira pang nabiktima nin mahabon sa nasambit na barangay. Bali kanso ko yan, sa ang simbahan may report late na report na report ninda kanso tirang aldaw nang nakakaagi. Sabi nilaog pa sa simbahan. Nawaraan man ang simbahan ng kwarta. Sa presente, nagpapadagos pa ang ginigibong investigasyon kan otoridad. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Miriam Manalili, Bicol University Intern.